Lelo Nyasa VoiceBox, a countryman and the uncle amene ndithu amachikonda chipande cha DPP afunsa kuti Chabwino Chiyani kuti kunamiza IMF with cooked figures kapena kunamiza Amalawi ndi bodza. Iwo akunena izi chifukwa kuona kuti boma la Dr. Chakwera lalephera ndipo zimene ankachita muthalika ndi boma lawo kumapanga cook figures zinali zinthu zoyenera chifukwa kuti at the end of the day zimapindulira Amalawi. Ndiye ndikhale limodzi kuti timve kuti a countryman ndi uncle akuti bwanji model yawo yalero pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo mwachizolowezi tikupemphani kuti tikamaliza audio imeneyi inunso muyike ma comment in the comment section below kuti inunso Amalawi ena atakumva maganizo anu pa nkhani imeneyi kuti mugwirizana nazo zimene akunena a countryman ndi a uncle kapena simugwirizana nazo. Once again, thank you for tuning to Nyasa VoiceBox and please stay till the end. Mwaswera bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Lero ndithu ndi pa 11 March 2024. Sindili ndekha mu studio ya komanso ndili pambalipa ndi uncle, the uncle. Uncle, tisanayambe apa kuzukuta zimene tabwerera lero. Taperekani ndithu moni kwa abale amene amatikonda ifenso nkumakonda. Moni Amalawi nonse zimene akunena countryman wa. Kuti nowadays tikumasowa chifatana nakati ku DPP kulisanite. Ande mwana yankhulaso Friday la vitalija kuti ayi. Pano pa chipandi chichikuyenda kwambiri. Imene chinanena kutani? Kuyenda. Ndi mtima umozi. Yeah. Ndiye ifeyo pano tikumakhala omasowa sinthawi ija yakale ya. Koma ndinana kuti pano pa zimene tizikamba kwambiri ife ndi zokhuza dziko. Yeah. Zimene tizikamba pano kwambiri zokhuza chani? Dziko. Za munthu takamba kwa nthawi yetu ali muti ndinangojesaso kale chitaganya tinaphwanya chani? Tinaphwanya kale. Ndiye pali matopiko pano most the time samabweresa ndi a countryman. I think a countryman wa aforokoza za topic ya lero kuti topic ya lero ikuti chani chifukwa ine amangoti zizimutsa ndazambira countryman wa amangoti zizimutsa ine timafuna kuti tizikambirana kumbali kuti tizibwera apa tizioneka ngati madolo iyayi ndiye mafuna kuti zikha pompo mwatero countryman ndi chifukwa chake ife tili odula kwambiri mwatero chifukwa chake tili very expensive ndi chifukwa chake maudi yathu wa Malawi amakonda kwambiri azona tisaname amanena kuti bongolo samazizola kaya mazizola eka kaya machita kuzoledwa izo amaziwa ndiye bongolo koma pepena ayi bongolo anene kuti ayi ndithu timakuyamikani omvera athu chifukwa inu ndife sinabe takumudwisana kutukwanizana anko ayi ora tikakhala chete ifeyo timandira mafono ochuluka kodi mwatani mukudwala akantryman ankolo ali kuti kusaza kuti ife ndi ma viewers athu amene amatikonda kwambiri moti tinakhala kuti mwina ndife anthu osaopa chauta bwezi tikuti ayi tikudwala tumizani yachani ya panado komanso kuziwa chifukwa chake kuzidwalisa mukuziwa countryman chifukwa chake ifeyo sitimaphulira chifukwa chake tili odula nakapene mapempa munthu ifeyo ayi asati pasaika ifeyo timapempa ifeyo ayi anko apapa tisataye nthawi yayi zona pano patu otisatira athu achita kubwera ndithu ndi chibaluwa chotayipa akuti programu ya dzulo imene inali pa Zodiac listeners view pamene panali na Malomba panali Ankuche panali so Ayuba James topic itu imene inali pamenepa inali Peter confirmed kuti aima mwapamvesa amene pa anko ndikumva countryman Ankuche akuti chaka chamawa chisankhochi akuti azapikisana atsogoleri awiri ati olephera okhaokha anko ameneyu akuganiza zoti akhoza kukamba chinthu chimene ifeyo angathe kunamiza zona achakwera ndi APM adalephera ndolephera adalepherapo countryman pena pake ku Malawi kuno ndimene manena kuti mwina ma political analysts ku Malawi kunoko pena paka mafuna azingozigulira malo mwina mboma program yomwe yozigulira malo koma samafuna kwaoza Amalawi sachindunji chimene chimafuna pa Malawi pano ndi countryman ndine adambira matikonda chifukwa kuti ife timayankhula chilungamo moti tinakhala kuti timanama tatikwacha kalekale apapa koma chimene countryman ndiyo ndineyo sitimanama right thinking right action right understanding right mwapaona nditwa countryman ndiye ineyo
chisoni kwambiri kuti mawu amene akuchokera kwa ankuje chifukwa ankuje mawu amene akanayankhula akanena kuti chaka cha mawa masankho a chaka cha mawa pakuti APM apanga confirm kuti akuyimadi ndiye masankho a chaka cha mawa akumana president amene akulephera kuyendesa ziko ndi president amene anaberedwa masankho mukunena zuna tanena kuyankhula tichonja amayenera kulankhula choncho chifukwa APM anaberedwa masankho andi alese amaziwa atawina kale koyambirira tu anammenyali yetu atawina kale APM kwamenya anthu acho ukalumbiritsidwanso kuti uyinde president wa dziko la Malawi anthu aja namba zawo zopangana zawo ayi nameti peksecha pamene ziko lonse lapansi kulibe chisankho chimene chimachitika popanda ma errors zona zake olo kukhoti chamene akambezana ndo kuti chisankho cha sichinaberedwe akora ina unena choncho chisankho sichinaberedwe ndiye rudapo zoti akuja cha kutembenuza kumati ayi chaka cha mawa akumana ma president amene alephera kuyendesa chani ati ziko kulephera kuyendesa ziko pamene APM sanalephere kuyendesa chani sanalephere kuyendesa ziko olo kupanda kusintha go post jayo fa magolo ajaro anasintha anasintha alese anaona magolo ajana tani anasinthidwa izo ndakati kuzikambaso kuti ino game yekumenya Wanderers ndi Bullets ndi athira draw kapena mecho omwe chitika zipolowe ndi akuti muzabwerezani kuti game yamafika zokuti pobwerezana wakada kuti inu ya Bullets katenga na asivo ndi asiliva ino Wanderers itengani antopwa mukapatikize ndi Tigers musonkerani kuti mumenyani ngemu yake nditi chilungamo muchiziwa bwanji mesa abwerezane kuti pasaoneke pamene pana mmene anayimira muja mmene analowera abwerezaneso anko apopo tisachedwepo apopo tamukhwacha kale koyamba mkucheyo tamukhwacha kale ndiye malingana nthawi tizingochita monga ngati kuduladula samatalikise kwambiri sitimafuna tizitalikisa ife Ayuba James akuti chakwera walephera kuyendesa zikoli pachifukwa choti analipeza muli mavuto ati muli mavuto ambiri etu ndiye mufuna nende yake yake Ayuba James akuti wakumana mavuto ambiri achakwerawo zosenge satu izi chifukwa izizi tinazikambaso wiki yata kuti munthu ukakhale iweyo msogoleri umagisakire iweyo kukhala msogoleri fete kuti iwe ufuna uthane ndi chani mavuto acha maveti pamene achakwerawo anabwera kuwanamiza Amalawi chifukwa chakwera anamiza Amalawi kuti kumalawi kuno kuli mavuto ochuluka pamene anali ochepa kumalawi kuno kuli mavuto ochuluka adipipika kuwakanika mavuto amene nabweresa ndi iwowo chani mukandisankha ine mavuto sewa ndizathana nawo komanso ndikalephere ne kusoma mavuto amenewa mwazaka ziwiri musalitani ndizapanga resign inafika ndi ku resign yetu ndiye ndikudemo zino leroli Ayuba James wa akuyankhula zokuti mavuto ake ati kodi sanapeze mmene mumuli chimphwanyanya cha forex sanapeze mbomamu akatiremani munazemene mukamba ndi amangotafuna ngati makoso imene ndiyakusogolo chimene mukakambe akatiremani ndi chakuti kodi ziko ili alipo president amene amalowa kungolowa khala pampano panyosa kumana ndi mavuto olo Yesu kati anthu anampachika ndiye zimene Ayuba James izizi ndikungoyankhula iwowa mwina afunanso nawonso paja ndi aloya apezerepo ujeni program ozipezera mawu anko apopo so tisachedwepo pang'ono ndikama tichedwapo pang'ono chifukwa chokuti tisamanamiza Amalawi kodi tisamanamize chifukwa izizi program iji anthu ambiri amamvera mwina feza tuzamamvera ndi anthu ochepa kwapoza kuti yekepa chapo anthu ambiri amatani amamvera mwaire ndi Ayuba James wa asemwe nkhuli zinthu ziwanamiza Amalawi chifukwa nthawi APM ijayo wala namalomboza wanakamba APM usoka kumana ni mavuto mulamuliro wake koma iye ngati msogoleri mwamveti osali ngati president iya sikuti ankalira nawo mavuto amapeza ma solution bwanji wokuntukwana mmangeni amapeza ma solution utala ni mavuto ati amene ozija mapanga china ntambo zicha mwamveti imene nali anathu zona kamene ngoza kuchira siriyo so zina lake
chifukwa cha anapanga mademo kangati ziko kuima stand still kwa chakatu mwamva mwene mulungu muja kumaphwanya daily mwamva ma business kuima amwenyesa masego kwa machuma be chinalija intact bwino angatene kuti amene chose mavuto mavuto angapose amene ali kufuseni ndi mavuto wale anamakuchita mwina amangochita anakuchita kamodzi ngodusa umbuko koma iwo amachita kuchalira kupanga kangapo pa week bajeka 4 kumachita umema hapa anoti club anthu 1 million ade amene akapanga kulilongwe akuti akapanga suka ndi kuti mapanga kumapangabe zimene zicha kumapangabe anko ndakudulani basi ababa ndenda duliratu mutu anko komanso akufotokoza kunena kuti ati DPP imapanga kukuma figures anko zimezo nzona kuti ati DPP imapanga kukuma figures kodi pakati pa DPP ndi MCP ikupanga kukuma figures ndi ndani komanso akunena zoti amapanga kukuma figures kumanamiza IMF bwanji sakunena kuti amapanga kukuma figures kumanamiza Amalawi kodi anko IMF imalamula ziko la Malawi akantremani zimene tutukambira na marova za akantremani pena ndizosekesa kwambiri mumvezo kuti neyo pena pake zimakangati zotani zosekesa chifukwa chimene anena ayuba James sanene wachonga kuti munthu anapita ku college kumayankhula zinthu ngati ziti kukanga ndi munthu osaphunzira mwamveti chifukwa akantremani ziko lino limene mwaneneramo timayendesa ndife Malawi sitimene amayendesa IMF ndi chifukwa chake mzondezo kuti nthawi ya IMF atabwera ku Malawi nthawi ya professor bingwa Mutalika IMF atabwera kuti ayigwesani kwacha bingwa anakana ananena kuti zimene zamkutu ine zimene sinditani sindichita kodi ndikagwesa kwachayi zosatira zake ziti zikhale chani cushion yake ichokera kuti apange bail out Amalawi amene wawa andi bingwa anakuti ne kwacha sinditani sindigwesa chifukwa bingwa ndamene amayendesa ziko osati IMF atazo kuti izi zimapeto wake anawo ali ziko munthu azalirira kwa ine IMF simakhala kuno kuli address yawo yo ndikapange ne izizi IMF ili kutali ana azandilirira ndani ine ndiye lero ndimadabwa kuti achakwera amangogwesa kumvera IMF amayimvera ngati ma earphones ma headset pamene ulizimira manena ayuba James izo sinzoona kantrema chifukwa chimene chiwo mukaziwe ndichokuti ndikane kuti dziko litimendesa ife yotoka amendesa Malawi ali Chabwino which is better kunamiza IMF bona malomwe anamiza Malawi iwa kuti DPP amanamiza chani ati IMF koma ku Malawi kuno nthawi imene zinthu zimayenda atu wava osachita sokaika 600 kwacha pa lita ukala sochaka mafiga kukuo mwamveti bread chimozimozi 450 kumata chaka zinthu zochipa chile chizofetereza 18,000 kumata chani chaka zopanga kuku zomwe mwazona ndiye kuti abwezona iwo kuyankhula izi pamene awawa amaoneka mene anapatenga boma muja countryman amaoneka ngati tuwochenjera simukunama ndokamazoona amaoneka ngati wochenjera chifukwa kuti boma muja iwo atiusanganame kuti boma anapeza mopanda kanthu bwezi atapita ukasuma ukhoti munali import cover mboma mujamo imene anapanga china Arthur Professor Peter Mutalikeja ya 6 months maine mwamva mwene iwo aja atazipeza ndrama zimene zizazili pwi apo amaona ngati kuti DPP ndi wopusa amaona ngati DPP mwina aziwala pochoka mboma amaona ngati aziwala alio aziwala mafuna tawe nazo osazozo zimenezi ndi zosungira pamawa ndukuzani ndiye ndrama zija anazitafuna ati kukhoti kugawana 7 billion chani kutafuna ndrama forex yosija ndikutani nkuta ndikuta kodi inata muonoso mumboma mujoso muliso forex pakanali ndiye mabetu wake zosatira zake itata forex manager ndio mimi waja mabwera ndikumagwesa kwaje kuti tilemere pamene waje kuiwa zokuti inu kwaje mene mukugwesa tinayankhula kale kodi inuyo mukati mufuna mugwese kwacha kodi kwacha mene mukugwesayi kushona yake chokera kuti koma za DPP wakanakaza kuti iwowa anali anthu okuti iwowa amatane mapaka kukuma figures ziko likanaonekera mberewere panopa mwafa olomere mwakambira mte kuti ngati DPP ndiye ujera wawo ndiye ujera ndiye watonsa alliance ndiye achakwera amene panga kukuma figures ndi ndani ife ngati Amalawi ndi mufuse fuso limene Malawi lero uli mpake kafukufuku Malawi nazo kuti atonsa alliance ndiye panga kukuma figures itu eti tuwa nane bisa Malawi kuti atikagwesa kwacha
aya forex mara ipezeka china chose chikala chikuyenda mono makuti lero kwa cheja inagwa chilipo chimene chikuyenda palibe iya iniyo countryman mundu uze leroli ndiye pakati pa DPP ndi chipani cha tonse alliance imene akuyendesa hedi yake ndi achakwera chifukwa achilima zinango asalira anakuthandiza kulima munda wandani waini wake ndebonso kulima wapongoza titati kambe mwawira amene wawa amene akupanga khuku ma figures ndi awatu atose komanso samati tonse alliance tizinena kuti MCP for iwo ananena kuti siza tonse alliance ndiye lero zikufuza lero mwina countryman kodi kunamiza IMF ndi kunamiza Malawi Chabwino ndicha IMF samabwera kuzavota ko isamabwera kuzavota ndiye DPP inakhona zinanamiza Malawi inanamiza IMF IMF manza ndizu sekwa pazero kuzavota ndiye ife tingadandaule pamela wawa kuti namisa ifeyo awo tonse alliance kunamiza Malawi mova akunamiza Malawi mukazavotera ife tizaja katatu mukavotera ife treza iliza gula 4500 akala universal mukavotera ife ayi mapassport zakala uchipa mukavotera ife akuvutika ndi Amalawi si IMF yi ndi pamene ati achose mboma ndi limene kama kuti ayi ankuche akanauza chilungamo komanso Yuba James akanayankhula asapakira achakwerayi tinaka baso kodi ya wiki ateja kuti ife sifuna malemu excuses pano pasabwere sogolero otuza ifeyo zifukwa chwa jamana zokuti yaboma ilili kulephera kuyenda wa kulephera kukwanisa kulephera ifeti zakonsa ndiye lero asabwere wina akhale spokesperson wa munthu wina pano pa umati amene walephera chifukwa choti akumana ndi mavuto palibe boma limene limayenda popanda chani mavuto olo kunyumba konena countryman mati mukajira nyama muone kuti mawa mwana wadwala kusunga kandrama iki ayikumuzi tu yayi chakudya alibi amene si mavuto ndiye palibe poboma limene limayenda chola Yuba James ziwamazana amakumana misandu mana kuti ayi apite mundeka ngoende amya kena vanazapita omwe ankuja wanasusa kuti ayi musanene nonse masanenso kuti tisiyanise akuti mavariables ku economics akuti mavariables apita makapa ndili mana kuti kuyala pakalo economics yakipita kukamba ndi antundu wanje fe ku economics wasi wapanga cook ma figures iwe ma indicators amaonesa kusogolo kuja kuti izizi zonama kulikata inu akati mali kupatsa ni chisanzo mu shop zoti mwa order inu yomwe na kama carton 10 ama hewu mwamvete ndiye ni opo lemba muna pakadi kisikadi pajabu mwale kuti makatoni aja analipo 15 mwamvete kuma physical analipo ngati 10 kuzozo kuti akafika pa 10 pajapo mukapogulisa ngofika pa 10 apisa kuti pa counter paja osaja atani ata kuma kadi ijayo iwo nikabe malere isalima kuti 5 makale 5 otani osala ndiye watenga kuti mwazola ndiye ku economics kulibe kupanga kuki mafigures imaza kuvuta wewe imaonekera ndiye awaona mira kupanga kuki mafigures chwa wachira chose chikwavuta chati mpwana basa country mali china chili chose private chikuenda immigration hacking kaya chani olo panoba economy yako Malawi kunoko country mani mulimo kuti amba bankiwa azibwerekesa ndalama kuma private sector panoti abanki tu chimene kupangayo akumasa ndalama kumabwerekesa boma ilo kuti akantire pano mupite niyo ku banki mukabwereke ngongole abanki achita kukanisani chifukwa panopa baya wankulu wa mabanki panopa ndi boma kuchipisi kuti wacha akupa private sector makondera zija kwa private sector aja ayambise makampani akabisa makampani alembe anthu ntchito aboma azadula anthu misonko panopa amabanki alikalikiriki makomicho bankiwa kusaka ndalama kumabwerekesa boma kuboma ngati katapita pamene bomalo limendera negative cash flow boma silipanga business silipindula mukona ndiye iwowa alibe ujeni monetary stabilization because chizwe kuyankula choncho mwamveti ndiye wowa zavuta okha kodi kutimpwana kutimpwanika okha osati chifukwa mwina driver anamenya mabampu ndochizo zatimpwana a driver samazemba mabampu atale mzizo zozuira zomba paka kuku ma figures chifukwa ipi yanalomula zaka 5 mwamveti kodi zaka 5 izozo zikazoba paka kuku ma figures zikanaonekeraso kuli kuli amanama ndi Yuba James wo asamajewa auza Amalawi chilungamo
anene kuti chaka chamawa kukukumana ma president amene wina akulephera kuyendesa dziko winayo anaberedwa chani mavoti masankho ata wina osati onse olephera FVM sanalephere. Ndakumva ne uncle andi ndakunyadirani countryman nthawi zonse and the uncle. Ayi uncle, we are the best. Ayi.